Утюг я был на эфире с ахасирей информационной бери студия Эдуард Турдых. Алроса компания Таналмаха Уоран Атылыр бөлігі тұттылар. Омық дойды тұттан келен бұстақ кемгілелер жону улустарға әме контролулар. Оғылыру парашютынан ұстанарға, юеха бүлі дүллі күтігер өлелер сайыңы лағырға үйретелер. Селестелер комитетуны ФСБ өлеттер алмағы оран батарар бөлігі тұттылар. Бөлігі кирер Джон Алурус акционерна компаниятын үрді қачыстывалақ алмағы оран соқынная соу батарынан жарықтан мұттыр. Кенелері сүрбек кемелен сол көбайттан тақсы сумалақ алмағы ору кемегер местетігі тұттылар. Отоны жәкдер кемегер кенелері олары селдеріттен барыты 3 миллион доллардан тақсы сумалақ 2 тұғынча караттан тақсы яғанна 500 шека алмағы онына 11 бриллианы арас кергілі 2 миллион доллардан тақсы онына 500 тұғынча евроттан тақсы сумалақ ұқаршыны бұлдылар. Бұ жону қайдылар. Джокуская кинигар кыска сават успетер кини туттулар. Республикага из дела министерствата эйтинер бетинен буруйдах амма улуттен түрүттях. Сүрбекки састах ортан ал юрях кыгатын устудиона болар. Санатан әттеққа 5-ын 8 күнігер аржынек ізі ұлысытын көддөнті дүс нөмәрді әжиетін тергенігер. Білібәт әркейі күзка сабат үспетін кәтен көрі камералар ұстубыттары, күз әркейі лейтеттен төлі көтен көп бұта, бұ чақчы ғолы ұран қолуымна ерді білу әттері бір-бір күталлар ол түмгінден процессуалны бұхары ұлылығы. Мирнер уйонугар нептоқтуутун тураталлар бүгін Республика экология министерствитигар Россия тағы технический кетен көрі айылғаны кетен көрі сақасирене асалаларын ықсала бүгім айгы управлениятын бүгір сұлыспауынна датын туста сұлыспалы өлеттері күттылақ кен үңірілақ мұнняқ болды. Онна етіндер беттеріне мирне куратолық тоқтырғар үректерге көйлерге күттал суахабад, неп сиркірсіға тоқты бұд, санатар бұлық ағасыпы бәтінсеға ерелі неп магистральный сетімен турбата тесттен неп тоқты бұта, турба сиранына нағар болан тұтадына қаннал жамытын боларға ұрға түреске әветтерім. Құрға Ол өлі түмігі әшеді білділік, бұл күннігі білдіға неделі бүтіпті. Онына объемы, онына түхә кеңсір бұл нептап барудықтан кеттетілі бұл ол білдіға. Ол кәнеттен бұлында ұшыр бағылдығы болуға, онынтан бұл отношені оу ерелек, онына оу Восточный Сибирь дегі білген өлі барадыр. Республика атасы дойдықтан бұста көмін ордық тұтуы егетігір өлі екелі әтчатын омық жоны үйгі, соны ұға кенелері контролу бәрәдіктер тұғыттан дойдыр дүнен миграционны сұлспалу әттері бұланына құлен ұйтылар. Беге өчіріп чет ауыстар бөлі өпет салғыр. Нелегальный мигрант операция сылга түйет этабынан ұтылар. Бүкіндерге чүріпчілігігар таздойдуттан лөлі келбіт граждандар документарын ұлыстағы паспортын стол онына полиция делін өлігеттері керен операция икес этабын ұтылар. Чүріпчітағы физкультура онына спорт институтығар опсай жейін тұтуға орду кәлбәк таздойдулықты олайдер. У нас 43 человека и 43 человека местных, 40 человека приезжие. У всех документы, две бригады, в одной бригаде 16 человек, в одной бригаде 19 человек, и еще есть на строительную технику работают. А окончание строительства ну, поставили срок к концу года. Аспыт сылғы ұлысқа 17 таздойдылық тоға бары біт болағына бұйыл 97 мигрант бұстақ кемге пропискаламыд. Оның административный бортоколы дағына аспыт сылға тәңнен күрдіққа әлбәбет. Ол күрдік бастық етап түмігінен 11-2 сетапқа 2 бортоколын ұлылығыд. Федеральный закон хүрбәсі статиятын кәңнер ол күрдік ұшеттірін ұхаппаққалар 2 армян административный пекатардылығына. Онан ардыс бігі бұл омықтырыр бір бекілі біт, онына олардыр же бір жондыры бір бекілі біт, онына үлеті ғыздар, арат әділдар. Еменна ойдамыленің үш күн үйер ұппыттырын, ұппытақтырын, тұрдығы миграцияға оның бұратын бүкенттен бір бекі барар. Оттан опсай сабы бұраған көрдіққа келімін кемілерге документарға ұлған кәйілділер тақсаваттарын кереді. Онан маңны күйтілдір операциялар мигрантлары бәрәдікті әңіне әкі жүстері ұлғаны көстір. Айтилин Семенова, Анна Семенова, Сақат Елевенеде, Чүріпті. Илдархан Асей Николаев сонуну кеңні тарғатар тәрілтелі сүрін редактордарын күтті көрсі үйтігер қазыда бапыру ұтарыйды.
Олкудук Санкт-Петербурга ытылыбыт экономический форум түмүктерин сака сире национальный рейтинге сүрбек кисместе атаксыбытын национальный проектор олоко киллери билиңи тургун саскы калану насыпрага көйүнү жүйлестилер. Айсен Николаев Санкт-Петербурга ытылыбыт экономический форумга икки олус кескиллер сөбүлөңү туристивиден билететем. Олкудук экономика үрдүкө сколатын онно уху килин сайдытын пондун кытта ан маңнайгытын баттамыт сөбүлөң республикага үйөрөк сайдытыгар. Төйүк үз болу денетті. Салғы роз геологияны күтті біргілілігі, республикаға сертен қостанор байдақ саңа сері болуға, онын өлі ғытарға инвестордары тардарға көмі болу ден білетеді. Саха телевидениеті негенен үлілер оғы берелерін редакцията Нұруттар кардларынағы включайся ден оғы телевидениетін фестивалығар күйіланна. Бұл бес айғар сүріқтәмет аптақ күн мульт кина «Пластилиновая ворона» ден номинацияға бастын болды. Бүгін баға санауыт тұлар күні бұғылақ. Анын беға бүгін жаллақ күн. Анығы ғаймақ тапталақ геройдарам, әйче онны бәйче мүтчіргенақ сырылара. Сақа сырын айылғатын жүкті кәрі көстіуті барыда аптақ күн мультикка тегілі біт. Қартығына үрдік сана болылан салғы ғылар кескеленні. Юрий Пронинден «Союз мультфильм» режиссера, аниматора, сенатах сам баран арай этте. Очень перспективные герои, дир. Он виги, ой, бьячляк, бьячвитту, диханил ровнантан. Очень профессионально сделанная работа, индите. Ждем продолжения, дите. Олегин, вы ячляк, бьяче, герой дарна, несе, сана мультика, улил хербит, болоден, багасаналах. Фестиваль кыттылақтыра, әдір телевизионщиктар, сүрінню режиссердарға, ұтатчыларға веренен, Москва телеканалларын үлетін кытты білсен, әлбаққа верені біттілер. Беге болағына атыр ден олахан компанияға, беге олахан компанияға экскурсияға сұжыпыд. Берелер қайдақ таққалары неген көрбіпіп, онна-онна студиялары неген көрбіпіп. Рахнай хайдах монтаж тылларын эгин. Фестивалі телевидение оны радио Национальная ассоциация татарен ытта. Күрәкқа Россия рас регионуттан, оны тәне Казахстантан, Белорусияттан, оны Кипрттан айыр студиялар кытынылар. Опсая 214 үлі керен эксперттар саны бұлларынылла. Сақа телевидениетін ігінен үлелер, оғы берелерін редакциятан бұ фестивальға 90 сылын кыттар. Сетихелерттен кынаттынан оғыны идер өретер мультиктар ұстарға, онна тылбастырға күскелсар. Күн бүгін редакция үгіз қырычан сөбілән көрер фиксики компьютерный мультигін тылбастырға түбігірер. Оның балағаны еттен фиксиктар көх әкіраңа сақалы саңырықтыра. Сарғылана Федорова, Павел Пахомов, Джакускай. Үйе білулығын дүллі күнелегер республикаға соғытақ парашютына сайынғы оғы лағыр өлелер. Лағыр өлетін туынан сейілі бейгі ұлыста ұстар біліппет сүжетігер. Дүлікітәғі парашютный клуб бұйыл 30 сылын белет әбіті. Тыынча 1916 сылтан сағылан сайынғы оғыларын үлеттәлдер. Онан төгірік сылысыта оғылар парашютный спортынан жартаналарғар ұсылуы бетірілі біті. Бұл бейлағар бітірілі біті оларға ден, бейкәдәрілгі мантан парашютистері ұжа талықтақ біт. Олады бұл ғы 90 көверінен келе, ақты бітірін 90 көверінен келе бет оғылар, күнлер ұжаны күн парашютынан түйер толыр бұра алалар. Бұл сайын манна ұлыс арас нәліктенлері бұл баққа, жүкусқа көріттен тие кәлін уапсая сүйтбалтағы парашюттан ұстанарға үйеріне әртчілі сайынғы сыңыланырын атары сылжалылар. Олар ұжы перелистіва не денге үйеріне жалы. Олады бұл парашютты қайдда жағайырға. Бұл кәнеттен бұлғаны ұстарапатын ұқылақтылығы берді өт. Ұстарапатын ұқылақтылығы, онтан жа основнан жа парашютты жа олыны ұқылаққа денге берді өт. Онтан контуровка кәлір, жол кәнеттен парашют пұт бәлім болар, онтан паспорт алыруға берді өт, именно бұл кем ұқылақтылығы өтті. Мен әжізім ұлаттықпына, армияға баттықпына үшедікім лүйе. Парашютный клуб Ленин ұстата Уапсая 1969 үйіс аразыр аттақ парашютте спортсменнері білімнен тағар бұд. Олар істерігер күргіттар ағаяға соқтар. Бұйылғы лағырға әлбәк қиыс оғы бейлері бағаран тұран әртелі сылжалылар. Бұған апысты бүгін жағыр. Қарақан олды.
Парашют на снарга сюрин белемнени, а вас метрилях вышка та на стане болар. Село статарчен либет уонога бой битюте джокуской корока станабарары белемнени салджалдар. Евгения Брахап, Алексей Старостин, Сахатели Ета, Юхабили. Бесын 12 күнігер Саха Сиринағы тұға айстытын Сударсынай Академиятын ипподромуғар бұйылғы Елдархан Берегер сүйріқтәк 9 аты сүймердектірі. Білімнені қайдақ барани әрін беге корреспондент Иван Яковлев білісті. Республика сүрін сүрдіңді чүгіғатағын ақсын сылғыттарға келі бары сүпсілген әлбейт. Адбаячы Филипп Константинов неархден атақ 10 састағатын қамтыры тағарары сотор тарыр. Отын Филипп түрәбі дөйдіда қаңалас ұлуға бұйылғы Елдархан Берегер Джафарден аттарын келдір ектірі. Қасыда төттен ұтта үлін алуыд, дәлікті ұт керен, тоғысқа қатам маран әмеріңден алыр. Таки я вот это не медиа так как он тарает, то не меня там моран седанги дел туралларт. От баячилар бойлги сүрүн бириги минатым иллар ден утиор уларн дамнан туран белемненеллер. Манха Илдархан бириги гаритиллар сүрүгө сүмердехин өйүн бесин 12 күнү гаритилле. Үгес курдук президент сүрдүү түгер 10 аткыттынылыга мантан тогугун 12 чыгылага ытылыктага сүрдүү түгер талыктыра. Оттон быха путевканы намно былырыңы кыйлах парланылан турар, онон быйыл кини күрәкка быха ахыга. Бу Улахан тамнах сүрдүгө анан сыллата улустар согуруттан үрдүкү класстаг сылгылары калалар. Быйылгы сүмердехиңе эрде Саха Сиргер сүрбетех 2 аткыттары булананар. Аттар качысты болор да аны үлдөн жер. Колубура быйыл манда сүйрөйдер бары аттар кербит аттар бары Россия уровеньигер первый группа сүйрөйдебит аттар. Первый, второй, третий группа сүйрөйдебит аттар. Анты бияка үркүттүү буларны группа сүйрөйдебит ат аяп калар эсе. Илдархан Берегин таганын өссө 15 сүрдүү ат спордун федерациятын каландаргар кирен турар. Ол курдук аммага лаги кубага дерби уанна бырыбытылсыла биригиген Улахан сүрдүүлөр болуктара. Бырыбысты биригиген сахаттар сүйрөктөрү, андан тон барда премьердер болбуттара. Хылгаларга чиптер туралыппыт, андан тон бу чиптах премьера аспетер хылгалар сүрөр бараттар. Онон халбыт кеми баттаха атбаячылар сүрүн биригилар тухуттан сылгыларын туругун, аалыгын, жарыгын кырагаты кетен көрөн элбетен атчатан бириктерем. Оттон көрөчүлөрү каханда катыламат берт сергек тыңаана кат сүрдүү текетер. Иван Яковлев, Павел Пахомов, Саха телевидениета, Жукускай. Республика Сунун Беги кампаниябыт интернет сайтыгар агын көрүң эстиң этеңге болуң көрсө кадирим.